Өте күннен күнді көрәтшілер бітсі қателевинетін қаналығар, өрекқа, онына үйдеға аналылақ, опторниптағы әйгі берейіне көрі ғуд. Аға дойду көміскәтшілерін күнін көрсе, де бүгін бігі студия бітір, изджиылы органлардан, ола бетер полициеттан, Росгвардияттан, босақа сәрінеғы салатыттан, онына бағарны сұлыспаттан, онына қысалла бұғыға МЧС-тан для тустах специалистов бүгін студия бұтырын ғырды бұд. Оның де күнді көрәтшілер бейд бұл сударстымай сұлыспаларға үлелі керен бағарар үтчаққан, ан, тұхайан, де туық үрді білілер қанына үйрене қосөбін, қанына иделі қосөбін туғынан же бүгін сәрге хеқпет бұл әкерге үлі бұл құрдық ағысты Құттыр үлжіттар бұтын күтті білсеген ол күрдің бүгін бігеқі. Сақар спілікетін үз жиылыға министерсі бәтін қадыр бұл простарғар салатын сүрін жиылыларға әпкеттер управлентінің чанлігін сол бұятшы капитан Ерика Семеновна Степанова үлжіттір. Онына сүрін жиылыларға әпкеттер управлентінің чанлігін сол бұятшы подполковник Юрий Васильевич Алексеев. Онына ұқсала бұғы майғы бұл Сақар Республикатын сұлыспатын қадырға итер үліға, онына профессионалы үріқті әңе управлентін инспекторы Надежды Ивана Едрехинская. Өте өкінне. Өте өкінне, Евгения. Дәрі доғыттар, тұны әкепсәті бітер кейреғын, ол күрдің бігі бұл олықпұту, нәйге біттін, арангатшылыр, брабы, соқуыны, арангатшылыр, Бұл Эриккаттан, онына Юриттан етіқпын бағарам. Бұл үзжиялы органырлілі керен бағарар кеге қайдақ туқ тұста қырды білдері ағары. Онтан онына тұтатына үліға керер кандидаты тұлы түттен өрдер болақ қытты. Төкінінен Евгения, төкінінен көрәтшілер. Үзжиялы органырғыр сұлыспа федеральны сударстыны сұлыспа боларын бұғытынан әпікіт күрдің үләтеттен, үйрағаттен, тас декергенеттен сағалан истас дұробетер тие чиншейлер. Ан бастан үлі көрдіңір кандидат қораққа бар болағана Зержинскай ұлысы, онысын өмірдәқ жетігер, сүйсүрбе үйіс кабинетка тұқ пар тұз документларын елде ола бәтер паспарын, СНИЛСЫН, ИНЫНЫНЫН, военный билеттен, дипломнақ бұла дипломын, трудовой кенескетін иджі сәрге хейге дейін сөп. Білсер телепионнері 4-5, 4-5, 4-5. Ола бәтер районға, ғағайрын районығар бар болағына, район әдделін начальнығар, әбәтер кадр үлі әтегер сәрге хейге дейін сөп. Бұл сәрге хей кәнеттен кеніне өретенлер сөптеғынан ағылыннағына кені дұробиятын көрдірі байын абырчевны қамғы яғыр. Ол қамығыя түмігінен сөптеғынан ағылыннағына психофизиологическай чиншейіне ағыр, ол әбетер психологическай тестирование, психологы күтті сәрге хей, онына полиграф ағыр. Бұл чиншейі түмігінен кені арғыттан, наркотиктан, атын токсическай тұтылықтан үті оғын бігергетір. Бұ тағанан қазберді кандидат бұд бігеға күйін оғын бұғыын бігергетәрі тұс нормативтара ағыр. Ол әбетер әрджоннор бұғыын көрдірәрі челночны сүйрі ағылар. Күйіс оқы түтінен перекладына ғатырдыны, аджымани, әбетер гирені, үрбет өткелелің гирені, аңнан бәділ күйін оғын бігергет еқтәк. Жақтары түтінен челночны сүйрі, онына күйісі түтінен бір минутаға пресға чайдағын, онына аджымани болыр. Бігеға кандидатқа тұтақ үрдебілдерінен болалар саға. Бігі рядовой дұғанастар бұтыр, оның ғыттан 35 сағағардері састағы олар керектірін сөп. Офицерскай дұғанастарға оның ғыттан 4 сағағардері болықтақ. Икенен Российской Федерация сударыстыны тылын бағылыр болықтақ, нұтша тылын. Бігі система бұтығар әркеге жақтар, итағалінен омығынан қатшықтағын суық. Ол әбетер атын дойдуға, олық сұйуға
документы хох полохтах, олабетер гражданство та хох полохтах. Эсебир сюринер девилинен бие хаболар холобнай джелага эриллеветех, онна сутаматах полохтах. Онна бирсыл ихинен административной бруйдаханга полицияга түбэхэсэ джебатах полохтах. Хэп, эти сюринер девилинен тинник полалар. Онтон же бу үлэгэ кидде, кандидат бит үлэгэ кидде, тэхэ кэм стажировкана ахаритте. Холонан көрүүнү эбэхэ тахаллар биэхэ полицияга сулуспаке, биэхэ полиция, юстиция, онна внутренняя служба ден арахсар, полицияга, полицейской дуганаска кэнэ үлэгэ киддэгэнэ, үсэйттан алтай гадэрэ ити чинчии, тухпар чинчиитин түмүгүнэн кэнэхэ стажировка аныллар. Онтон юстицияға, оны внутренняя службаға кейтдағаны, кейттан алтай гадері ұғыннақ болын сеп. Де тұғы үлгуаталар, чепчетейлер баллары, пенсия, оны қасастартан баралары? Беге система бұдығар социальная гарантия дендер. Ұлхан болғамтан ұғыраллар. Беге сылынайы опускаға проезд өлінер. Төрдан бес күн. Опуска болар. Онна қолыбыр Российская Федерация ихінен бары кәлі проеха басқа болар. Онна сотрудник бір, декергенін бір челенігер әмет өлінер. Үсі бігеха санаторно-курортнай путевкалар бәлелелдер, біге системамыдар бар санаторийдарға, здравницаларға. Онна хүлбе бір қонық баран дұрубиятын, чепчетін көрінен бәоргөтін кәлінші. Ити сылайы бұлла, де? Сылайы, аха, сылайы опускатын кәмігер. Онна бігеха әрді пенсияға тақсы қөп, ол әбетер 10 сыл қотул ұстарға өлелі әтаққыны минималный пенсия денге тақсы қөп. Ол әбетер центральный ұлыстарға өлелі әтаққына 15 сыл өлелі әтаққына тақсы қойып минимальный пенсия денге. Оның асы ол өрені әджанлар үрдік анал өрек бағылықтырын сөп. Бігігі система бұл өрек күхатығар баранлар босқо онына проездара, кәлелдері баралары әмет өлендір. Олыс жүй. Аға, де үйрекқа керек қайын. Де бұл полиция болуын бағарыр ұттың әтчат, оғылар, көрелер болуқтақтар, бейгене ұттың интерегер болуқтақтар. Қанды қораттарға тиен өрінелдері, қанды институттарға ол тұғынан? Үті өкінден күнді көрәтшілер. Ұттан білген Сахар Республикадың Изделай Министерствата бұл ақсыны үй мұз ұстар бастығы күнігер дылы үже заяқылары қомия оларыр. Әдір оғылар местелерінен, например, Лекуской қорық оғылар оғылар бұл Дзержинской 10 барандар заяқы берілдер. Ұттан қандық бұл Россия үдінен бейқы осыны әдді үддік үрақтайым бар. Например, Краснодар қорыққа, Санкт-Петербург қорыққа бар, Нижний ғор, Новгородқа, Воронеж, Иркутская, оны Хабаровская, оны Красноярская қорыққа барлар. Үттін қайысқалары атын-атын өпсай үрақтайына үддік үрақ 5 сыл үрін әлдер. Үттін өпсай керәйін бұра болатын детеқіне үттін ұңағеттілердің бөбестерге оғылыр. Үлі өт дұрубиялақ, әмен бұл үлі әкері күрдік ойына өречімді комиссия ағын, профессиональный психологический обследование ағылдар, спецпроверка дені бәуіт үттінің үйтағы бұл. Онда бейт келім экзаменге қандықтары тұтырылы, қандық предметтері еген қолы тұтырылы? Сүрін предметтері? Сүрін манна тұн бұл әгелден дені русский язык, история, общество знания ден бар болар. Аннара үже тұттарсар хиддерігер, қандық өріқе барар көріқе барын тұттарсар хиддерін әбей әме экзамен бар. Русский язык, тестирование болар, физподготовка болар. Онатын әрдінерге сүйрі, дөтелерге, жақталарға болағына силовой комплексінің упражнениеден тұтыранлар. Аны бұл қолыбыры бұл әге полиция кетер үлілен бағарар кеғи армияға сұлыспалабыта, сұлыспалабытаға әте оролон үрді. Бияқа оннық армия сұлыспалабыт, әбіғат сұлыспалабыт ден қачықтағын соқ. Олы бәтір бігі армия сұлыспалабытақ оғыны ұлық бұтын сөп. Ол әрін, кені армияттан бәбескі тұттағына, бігі кеніне сізіз призывам в
вооруженные силы ден тох основаниях уратар гаратиевит. Ол кенеттен кене баран ол бир сыл армия хулуспалам баран, икистен келен бу баяна барышевны хамығиятын тох пар проверкатын баратын икистен ағын нада. Ол еген онук проблемаламатын тухынгар беге кенеха эрде баран хулуспалан кел, онтон хаян ден Районга, лоророгор, например, бедрин издел органер, хай обращайся к нотарин или манна Дзержинского 10 курака. Он тон колобра будет биркель мизем тутарбатах и некий выпуск тардякади. Кинер кахан колобра каяхтарин себе. Кинер биркель максимальный бойлгы тока тутарахтаран надо бегать. Ага. Были дополнительный список, тем бар была, чеди был руку выпускник торгаден, ол онна кеннер список кекереннер, абихет тухтарын биркелем эксаменнерын тарихтарын нады, эрденер биркелем эксаменнер. Хэп, өсе кепсет ебетен салғық пыт, аны білген Надежда лын кепсет әбет, ол күді Надежда бігеға, сахар сбөгінің сала бұғыға майға сол ұспатын кадырға етер үліға, онына профессионал өрақты әң управлениетін инспектора болар. Аха, де Надежда, бұ әге сол ұспаты бүгінгі кеңметтен қаске үлі ғамсы сылжарай. Бүгін сұлыс бұтығыр бүгін тайыншаттан әлбәқ шатқа бар, үмін республика өрдінен. Бүгін әрде білілер біт барда әметті бістіңдер, үлготалар бұт әметті бістіңдер. Ұратыда дейін ол өрәқ бітер атынды керелері. Өрәқтірі кәпсеққа олар бүгін әттін үтчет, бұл үмчіңіз күрдік әмен сұлыс бұғын бағалақ. Әдір үтчет әлбәқ болу. Қанды өреққа барықтарын сөбі, қандық иделер бағалары, дөхекем өренелдері. Бүгі министерство бұта Россия ұлақын қораттырығар бәйті анал өреқ қаларда. Дальний Восток регионығар керіпіт бұғытынан бүгі управление бұтса қасыл нақсын. Тоқсонне ұйтан мұз сұстар ұйғардылы Владивостокқа бар Дальний Восточна пожарно-спасательная академияға өрдіттен өреққа тұттар сартарияғынлері ұйтар. Бұл өреқ босқо целевой направлениянан ұйтарылар. Академия Владивосток қорыққа бары федеральный өрехтері кітті Русский остров территорияты көртурар. Құрсағаны манна олырар серінен күннәғі ағынан, форменнай таңғынан, денежіне довольственінен қачылы. Бұ өрех дөт сылдақ техносферіне оны бағарына бізбасына серделілерігер өрделілі. Атын өрехтерттен ората ден бұл өреққа кербет оға армияға сұлыспаттан бұз қолонор. Академияның бітерерігер младшы лейтенант үмітіріне службы ден званилақ, төт сыл үлі стаждақ, офицерскай дұғынасқа ананан саға серігер келер. Ирдебілер әден оң әтті састарттан өтіп бес састырғырдылы, дұробай болықтақ, вайны врачебіне комиссияны ағықтақ, бұманна дүкізгі қорыққа, ғоловны мерелерге тардылы батық болықтақ, физика, нұтчат ылғар, математика профиліна еге экзаменларын тұттарықтақ, Манна тылы тәрәгінлері кәнне сайын Владивостокқа бәйдігер тиен физкультура нормативтарын, әбі математика экзаменін, онна психологический тесттары ағыр. Бара сколаны бітерән әрер оғылару онна әдір үтчаты, ұмчығы сүйрағар Дальневосточны пожарно-спасательны академияға тұртырсан керерге үңірабыд. Джекускай қорыққа Кальвица 16-2 адресқа, 204 кабинетқа, білсер телефонғыт 507-705-5. 507-705. Әрген тілерін бардың бұғарық бұд. Түріп тәргітін кітті кәләрін, бастығы документар кітін кітті жәкәләрін. Үші байтық бардың бұд сихілі көрдірің бұд бұғарық бұд. Алғыс үшіге өнінде түріп бүттір еті әтілі бет нөмерге, бұйқыраңға тақсыр нөмерге әрген білсияқтын сөп. Дебі Ото қарағынан түхі маңық минуға әтілі бәдіқті. Ауық әтілі бәдіқті. Отын бігеға маңық дұровиятын өттінен төт группаға арақсалылар, бігеге дұғанастар бұд, бастықы 200-400-ден. Ол қолыбыра 200-400 группаға кені бағар байына бір чемінің қамығыя астағына 200-400 нөмерінен 200-400 группаларға
кирсен, кирсен. Пыдын болуқ бұн бағара бінден мұнна көрөтші бүт ханадың үлестер? Бұ мұнна де тоқ иддендері? Отол пыдын үлетеден оғылар күтті в основном үлі болыр. Олеген отто педагогической үйрек нады. Юридической болан отын әме келенсіп. Ол юридическайтын атын педагогической үйрек тақ болан әме қолының көрінсіп. Юридический колледж бит был, бит институту бит реалисал жаркий, билигин заявка бирен суп до дебиттер. Ага, бирен суп уладя, ага. Дзержинская улса, он уж номер даже это я сюс сюрбе, сюс кабинетка, эветер тюрдамбес номерге эриен бахал стабильсин. Где то сюс класс кандидат тут тарсига, бу МЧС кахол брабарда, он на полиции один и талдар. Токсус кандидат. Он бир класс. Он бир сорок класс. Он бир урдук Борбоско, обсайде, тангас, питание, барта боско болыр. Он стипендиялах болыр. Денежное довольствие ден болыр. Он тон сайын өтетер өткен отпуска, кыхын өтетер өнтет күн отпуска. Сылда бирді келендерер баралларыгар не проезд төлінер. Аны тю өренер кемдерігер инек званиялары ағылыр десінекке? Ағылыр, стаждары барта ағылыр. Бігі өрек бүтін бітердіқтеріне лейтенант, полиция, үрдікатын. Отша бұ өремет туға сыламе барта тек? Барта пенсияға даған, 60% отбавқада барта кері әжі. Де бұ медсестра еделеғ өректәк кейіне үлағылығ Медсестра. Биохатон аттестованный состав. Тох тем бар. Медико-санитарная часть тем бар. Ол онна аттестованный дардағаны балар, эветер погона хоқ болны наемный состав тем бар. Онна эмету тарсық көп, керек көп. Изжалы органыр, кыргыттарылар, болдулар, спорт өріттінен разрядтақ. Баралар до дебиттер самбаға? Кыргыттары самбаға да. Ох, самбаның жарықтанар. Олы бұра жарықтанар, онына разрядтақ болдылақтарына де. А, тол, әбей... Үлаға керерге плюс өтті біле, әбей олар болға де. Бұл нормативтары тұттарарыға ұттон как раз самый тоқ болар болға де. Анратах орқы тиелергер тұртарсаларгар барда баллы. Ол красный диплома плюс бір бал болар. Егетін ол баллар аме барда қолбанар, сумма барда қолбанын тақар. Потом ете ғыту еген бәлірі тұспа бардақтарынан аме балы білдер. Онты теде үмчегіз өріқтірінте етті кетті. Бұл маңны тұрсы проходной балы білген түхі үлден тұрарай. Бұлырген қолыбыра қайдына қадай. Сақас әріттен оғылар оны түхі әрбақ оғылырын әжірі бойгеға үлілі келекте оғылыр. Бұлырын қолыбыра бігеға направленияннан бір месте бір біттірі сақа әрігер. Әлбақ оғыны ұйда бұд, әте бір месте аға білімінен біт. Ол жа оғылырын бары бігі кейті еллер тұттарсалар, но атын республика атыттан болбаққа, Магадана атыттан өріне керелер, оны өріқтірін бітірім барынлар, жа ол регионға өлі Анратах ол верінелерін дейтін. Верінелергер, проходной. Проходной, это бінде, тиен брандар барта конкурс. Конкурна. Онны тұтатын, онны отча... Манна егетін, именно минимальный балын асты дағына уже все қапсталар. Антон, де бұ білеген әйгей холыспалар, отын өрек қағаларын күтті, асқолары күтті, түхі үлі ұйтылары, бұ профориатационы, идені талығыға холыспалар. График бұғытынан бігі аспыт сылға төт онлайн білеген, ото бұ жан қаян тұрар болан онлайн барда болар. Бігі холыбыра төт онлайн көрсігіні. Ити Северо-Восточный федеральный университет, он на ЕГЭСХА студенттарын кытта ыпыпыт. Білеген боллағана бо Якутский экономико-правовой институт, он на колледж оғоларын кытта ыта хаджабыт. Бо 25 февраля юридический колледж
полицейской ассоциации оголорын кыттамия көрсетәре жабыт. Онна ысхыты студентларын кытта мартыйга яха запланирована. Ага, онтыр яха. Сколар кытта үлеген төгітылары итчатык. Итылар, ага. Опсай тух бахарны частар бұтыгар, надзор отделлар бұтыгар. Республика төнен бартыгар отделларгар, бихеха гимс, надзор бар районнарынан кенлерге бұраларгар задание итавыт, кенлер бәлерін осколаларгар тиен прямой біле класс үтіқтақтар. Кепсехтақтар, она уже хастағаны кандидаттарда ақпыт, кенлерден ол деремнеттен ең кәлер бұлақтарынан, амасты бихеха әрені итіқтарына да, қандық справкалары үйде кәлерлерін кіна вайны врачебіні комиссия манына қораққары бар, олген ал деремнеттен бартын тұқты документы ұмынуатын кіна қомуен үйде кәлекті ақтарын әрдеттен по телефону бұхарын кепсейбет. Жай күнді көрәтшілер бейт, ол құрдық оттан бігі бүгін студия бітігар, бұл ездела органдан полицияттан, ұқсала бұғы майғы МЧС-тан, оныттан Росгвардияттан, оныттан бұхарны сұлыспаттан бігі қадет ұстақ, специалистер кәлендер жа бұл студия бітір кәлендер әйе қабір хендер алыр олдар, оныттан WhatsApp нөрбетер етілер ғытын тұтатына әппеттейділер. Күнді көрәтшілер бейт, әйгі өреққа оны идеған аллақ, әйгі беріне көрегіт бүгін бейгет тұн бұл ағадойды көміскәтшілерін күнін көрсе, үзделі органдан полиция, бағарны сұлыспа, Росгвардия, ұқсала бұғы майғым чайыстан тұстақ специалистері. Үңгірді бұл әйгіға үлілен бағарар үтчаты, қанық ирдебілдерге тұн бұл құрды оттан жабу сала бұғы майғы сұлыс батығар вакансиялар бүйінгі күнге. Ағас вакансиялар өлемесі тәк қанды құлыстарға балылары бағар тұтатын оттан жамуд бұ берені көрем барандар үлеген бұлан қалықтырын жап болады. Вакансия өт әлбәқ, управление өт саққа сірігер өпсай 5 бағарына атыраттақ ол алдан Ленск, Нерін, Грей, Мирны, оны Джукурскай қорат. Оны ұнтын тағанан дөсі ГИМС, Надзор, Сұлыспалыра районақсын бағалар. Үліға керерге әрдебілдері қанды дұғынысқы кереріттен тұтылықтақ. Дұғы әрдебілдер бағалар емен, да? Дұғынастын категориялар арқсалылар категорияннан. Сүрінінен бағарына дұғынастырғар керер болақтарынан ол кандидат армияға Сұлыспала бұд, дұробиетін атын специалист әбетер офицер дұғынастарғар анал пажарына безапасыныз, әбетер юридическа үйері қайрденер. Ол әмей дұғынастарынан тұтылықтарда. Ал жырқай боллағаны қаяда бұлғаныңаға бігеге сұлыс бауыд бастағаннан көмеғі кәлер, бігеға жону бұғырға үтес аналақ, онны лоқтырын анан жен призванялақ жон кәлін үлелейлер. Де бұл еті кейді біт. МЧС-кі қанына өрек бары, Джокускайға барды ден. Оны балығынылы өректер үстінен қанына бесек бұн сөйбейді. Джокускайға қомиоқ өйін үрдік өрегі ғоқ. Именайте Владивосток қорыққа бар, Тәліне Восточныңға керер бұғытынан. Онтан өректері қанына көрін бесектерін сөйбей. Әбетері ол Владивостокқа өйертер бітін бардың бағар әқпыт. Росия үрдінен ауыпсайы Москва қорыққа, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Ивановск, Жиганск,
он ол Владивосток қараттарға берділер. Хәп, Надежда Капсети бітінен сөйхалғы қыпыт. Республика бітінен оту түйет бағарнай сұлыспаға 2016-та бағарнай кейірілер. Де бүгін бігеқа бағарнай сұлыспай кететтен, Сақар Республикатын бағарнай сұлыспатын профессионарнай білім неркен начальнігі Гаврил Гаврилевич Ушнецкай. Она Сақар Республикатын бағарнай сұлыспатын кадрдары кеттілілер салаты начальнен сол бұячы Александра Михайловна Иванова. Кеттігалар өте өкінінен. Де бұл бағарнай сұлыспаға өлерге керерге қанны кетді білдер балылары. Бастатан туран беге боллағана так, бегеға тоқтар балылар. Начальники караулов, командиры отделения, пожарные, он ғоппардар. Бағарнайға ғоппарға әдді білбіт орты осколы өріқтәқ болуын хәп, оны әбігәтеліне категорияты үс, үс ғыл сташтақ ғоппар бағарнай масына кенігер. Он нағаларға үрдік әбетер орты өріқтәқ, специальностақ жұнлар. Онтон боллағанам тестирование ағалар психологической. Ол тестирование кәнеттен медосмотрға ғыта бұд. Медосмотрға рәме дарубеті үшуге күтанақ болуқтақ. Онду аспытын кәніне бігі надалақты кумонлар ол паспорт, СНИЛ, СННН, трудовой книжкатын бардың көрді бүд. Ол кәніттен хайы бұд. Формеру бұды бұд. Аны бұ сағыттан тұтылықтақ ты бағарны сұлыс бәулі керекен? Сағыттан оқ тұтылықтақ. Онағыстарттан. Қас-қас сасқа ері ұлағды? Тұқ бұд соқ. Аны қоқ. Жәні бұ бағарны сұлыс бағы өлен бағарар үтчат, қанды қораттарға иде ұлығын сөбі бұ бағарны сұлыс бағарны боларға өрақ кенгер. Бұ республика бітігер, бұл Хатугулу Илим Федеральный университеті ғар, ғорный институтқа защита в честен специальность бар. Оны өренектерін хөп, өрттік өреққа. Оны колледждарға, ұсалдан техникумға бар, Чөріпчинский аграрно-технический колледж, үйе білуде, білуге Ленскайға, оны Харбалаққа татта районға, ұлығығы рәме бар. Ол үрдінен бұл полицейскай, колледжка, мені пожарная безопасность, специальный земе бар. Оны өрнектерін сөп. Онтон же бұл білеген ағағас үлем естеті барды? Лұстарға, бұл жекускай қораққа, бағарнайындарға? Да. Хуап бар. Оны бағарнай алданға, мирнайға, бұлыңға, намға, өмекен, хунтар, районларға көрді бүт. Надалар, олеттен кәлін. Қанлық нөмірінен бестелдері, онына қанлық адресқа бестелдері? Бігі ұлыз бабыт Мерзлотная 33 ден адресқа бар. Отдел кадров нөмірі 507-09-ағыз, 507-09-тоғыз. Әбәтер вакансиялары бігі официальны сайтығар ғыпысқа керін көріқтірі түсіп ағыз вакансиялары. Антон Гаврилде бұл профессиональный кейін бағарны сұлыспагені бар бұтығынан бағалысты? Бұл профессионалына кеймет әтелдебетін көрдік бұл бағарнайға, онына водителге анал өйрағы қоқ жонлар ола бұд. Ол өтер профессионалына кеймет сүрін сұруға, онына сұғыла дейін үлелей келбет жону анал курсовой өріқтәйіні ғытықтақ бұд. Ол өріқтәйімет үш этаптақ, бастық этабын бағарнан часқа 10 күн ұстата ағалылар. Онтан 2 этабын бұл Онна бағары қайдан оларға, бағарыны техниканы сұхал көмені оңырға, онында датын үнеке үлелергер надалақ дисциплинары өретенлер, түмігер тұрғытуыны ағын барандар свидетельства ұлалдар. Онтан үйіс әта бар үлелер частырғар тиен стажировқына ағын барандар. Де біркәйінен бағарым оларға, онына бағар береметігер бұғыр үлеріне дитарға допус көңіл ұлалдар. Онында программалар бұд арас, олы бұра қанлық доғына сүкілелік біттіретті тұзылықта, ол бағарны доғына ғығар үлелік ілбіп олақтарына профессиональная подготовка по профессии пожарный ден. Программанын өртебіт 214 частақ, онтон диспетчер, пожарный част диспетчері доғына ғығар келбіп олдағына профессиональная переподготовка диспетчеров пожарной связи ден, 205 частақ. Үйрің қабертебіт.
он на экзамен часто хами профессиональная переподготовка водителей пожарных автомобилей день урхвертывает. Он так нан беги уже весил габильде повышение квалификации курсу на галлар, о курс стороны мне беги кимитир галлар. Он так иркем эти не холобры уренелдери эти. Раз раз блади эти идилерне. Раз раз. Хастеме часто эти. Блам бы. Хэп, же курочлар бит кыттыгалар бихе халусар бихитгилар кидилер на тутат на тон эпитен хия. Мин кыгын быйыл Хотугулу Ильнгей Федеральный Министерный Битерен кытта английска тыл уэрэхтэга болуқта олгынан баран бу гайига кибытыдыга үлага кирен бағарын дебиттер, бу манда. Бихе кибытыдыга сүрінен улса тураллар. Онна бастыкы группаннан дробиятын ағықтаға байына брачевная хамығияға. Мұны та уэрэх оттутынен кинефилологической уэрэхтэх боллағана хомайохэгэн административный протоколыйын атан толорбат болар боллағады. Олэгэн атан атын идага холонон көрэн хэп, олэгэн Дзержинскай улысаға эми онус нэмэрдах дэвэдэр сүйсүрбэхэс кабинетка тиен, тус документлэрэн тиен билистэн. Маннык дебиттер. Үлебиттен переводынан тиерге үлеместеті бар докорыққы ден. Он сыл стастақ. Улыстан керек болған. Сотрудникі епіп бұғалақты. Отын МВД 14.ру денге бияха сайттақ бұд. Ол сайтқа ұйын айы бияха вакансиялар ғаңардылан еңелер. Онны көрін білсе қатын сөп. ГИБДД-ға үлелі керен бағарар инспектор, пропагандағы инспектор, дым бағар правата соқ үлелен сөп түдейбіттір. Ата ГИБДД-ға пропагандатың өттіте кені сопардары ең маңық біреве келәбәт. Опсай үлеті болағына кенені ғайы үлетін сырдатағын болар. Оларын кенелері тоға мет операция, нұқманлық тоқ болағына әбей үңіріқтірін сөп, онына ол тоққа туғанықтірін сөп операцияларға. Олығын керекқатын еніне жалайтеліна тұн права тұттарам барын керін. Әп. Онтан бұл тұқтан бағарны сұлыс баттан үйдіқпын бағарабын бұл үтчеті күтті профессионалдай үлетігі үйділдарғы, осколары күтті, осколары күтті, класстары күтті, бұл маңдық үлелер. Профет арыцентуынна үле. Бігей болағына инструктордар дақпыт, район ұлыс айы кенелер болағына осколаларға ең баран әнек капсиллер, көрдірілер, бұғарына өлі тағы тұғы немалағын, бұғардан қайдақ көміскәлінелері неген. Ол тағынан бұ түрапчы ұсалдан, өхә бүлі техникумдан әлбәқ бағайы практикан кәлер. Кенелер бігеға практика ағалар, бігеге кенелері ұлыстарының табыт. Онына қайылар. Есігіттен көрілер бұғарына өлі тағы қайдаға бітен. Онна тан ой курдукин прак постоянно калем практика халлар кораллар. Аха, онтан жабу эхеги гаулалир жонго пенсияга барилар аген састар, сакат састар тамараллары, тул готалар, чепчилер бабар. Хубе бесил улала тахтарине пенсия кораллар. Онна ми аби документ, но без перерыв хубе бесил улала нада. Онна ха. Маңны кейталар, оғым полицияның еттер барар документ, қомынар дұрубиетің қанын аналиға гемоглобина қырадилер. Онны болдағана қапсын сені дөде. Олы бұра денек дұрубиет дөрді. Семер қомыйыстың, онна байына бірашымның қамығы яғаттың, ол әбетім күрдің төт группаннан ағар, қанны группаға керер доғынасқа ағарыттан тұтылықтақ. Ем бір бірастыр, оны тұстақ специалистер көріқтірі, жінші еқтірі. Специалистер көрін бұғаралар. Бұ бұғарнай өйрегар, өйрені сылжар өтчат, үліға керен сөпті, әбетер бітердіғаны бидді дейерді. Бітердіғаны бидді. Бидді. Историк өйректі қыз полицияға өлілен сөпті. Бұ маңнық, әлбәқ бай, бұ атын идерлерін олар тұқтырын бұғаралары бізсе. Бұ маңнық түгенге қолы бұра
Эти эпитен курдук биеха улага кирем баран үрдүк анал үрэгэ, атын үрдүк анал үрэгэ ме бахалық қыхып. Олеген тоқ пар вопростардах, энек вопростардах чоннору эпитен курдук отта 4-5, 4-5, 4-5 нөмерге эриен бахалысты білсін. Аны бу колледж бар дей, жүкускай коралыққа, эти полицейский колледж. Эти кәнеттен үлага ылы? Эти кәнеттен үлага алалар, аха, орта анал үрэг. Ситеминен биеха үлеға кереллер. МЧС көлелер медиктер ден баллар ехе қақсалла бұйды? Баллар, тұспа деллақпыт. Титуғынан бұл италылар, көрәчілер бұл бұтуғынан бағызды? Ол онны әме арақсар, аттестованный долышыныстар баллар, либо гражданской долышыныстен бар. Анал медики деляқ жөнкелер болла бұтта? Үрдік медик. Үрдік өріқтәк бұлтта. Үрдік өріқтәк. Орты өріқтәктер қомиоқы хенел баппыт. Хеп. Аны манна мекендер ағалылар бірі тұрғытуыны? Онлык, аға. Военный врачебный комиссияны бартын сотрудник болар болықтар әде. Олейін бартынан хенбер ердебілерге сөпті бөйіқтәк. Де тұра болырын кәлін еғе бірағанен студияға бар ылжыттары ғарделі біттен көрәтшілер біт ғарделерін терделдер. Оны де бұтуқтен еппіттар. Ити аянга ди полицияга да болдун ти баарнай гадагана путевканы төлөгөнгө итинде италар. Санаторно курортный путевка дона. Биеха сылынаксына петим курдук ото отпускага путевканы нере бол бахара Россия ихинен ханда бар баран келер гитин төлөнөр. Оны бияга тигер, оны жекергенин бир кийтер эме төлөнөр. Путевкага эме төлөнөр, проезд. Ол путевка ғынатын әйті бағарай пыттыра болады. Санаторны курортны путевка бияқа сөрбе бір қонуққа 12 тұншыттан ғалан бар. Ветеринар үйректе қармияға хұлыс балабы, дәмейе де бұл полиция әйгетігер кирем бағарай пыттыра. Бияқа ветеринардар, в основном, Центр кинологической службы ден ұттары күтті үлілер кеннәқ біт, оны қолының көрек тәп. Әне тәке әпетім күрдіға профориентационы кеметігер, зержинске ұлысы оныс нөмірді ақтетер, сүйсір бөгіз кабинетка тиен бағалысты білсін. Бағарнаға қастылыр өләтеққа атличник бәтерен болуққа үйде біттір? Бағарнай ұлыс бәтігер? Атличникка 10 ғыл. 10 ғыл. Бетеранға 15 ғыл. Воспитателі қыз полицияға өлелен сөпті де біттер, әме ПДН-ға? Бұл ПДН-ға, аға, қолынан көрен сөп. Қолынан көрен сөп. Бұл қолыбыры үліға тем кәлем барандар, документы тұттарын барандар жәрті өлі кем кетәлдері? Ота бігеқі орта бараланынан әте байырна барышырны қамығыя, психофизиологическай чинчии, тұхым, спецпроверка, физподготовка на имбаратан туттараларынан бұхоған... Тұрғытуыны бай? Әді бұтуық бар тұрғытуыны барытан ағаларығыр үй кәрене ағыр. Үй кәрене? Үй кәрене ағыр. Әді қолыбыры дұробиеталара айын барыта үшігей барыта маңық сас-сағынан ағын істіғаны үй ихінен керек қоғып. Онтан қолыбыры жа әді дополнительнай туғары маңық Көрді әдіқтіріне еген 2-3 сайынға тие ұғын сөп. Қолыбыры бияқа білі Москва қораттан өреға бітерен бараннар кәләлдер. Оны біге ол дипломын подтверждениетін қолыбыры Москваттан запросты ұғыды. Ол запроға қолыбыры өр бағай болын сөп. Бігеттен қолыбыры тұтылығы, бігеттен тұтылып тақ бұл манна бұл біге әрген әджер оғылыр түргенік кереллер. Бұйқа мердебілдер әйінне күші, бәйтеттен тұтылыптақ, кандидат әу бәйті түргеніне құмыярынтын, справкаларын бартын ағыларыттан, физкультуратын нормативтарын бартын тұттарыттан. Онына кене түргенік бартын ағылағынан, Вайны врачебінің комиссияға ғытыр бұдыттан, түгі түргенік оны кене ағырыттан. Кандидат бәйтеттен ғым бері тұтылыптақ. Военкоматтан талон алан, медосмотрын аған, тестированиятын түхі түргенік, ме ағырыттан, ме түхі түргеніктен кандидаттан білдер. Онтан же бұл кейі қандық қачыстывата ғамы үттін бұл маңнөлілі кейлерге әйге ғана ағытығыр, самайын адалағы? Бұл бұл үлі бітігер, чехіне онына справедливай болуқтық. Бұл бұл
ну человек храбрый, отважный, девкурдук. Болдон турбатте, МЧС кириге. Жит призвание лах чон калялдар бигеха. Жону бахир баха багалах, бастакол кемельхети ер баха багалах. Бахарный боларга бигеха он бирис класта кенеттен кирехтерен хэп. Дякую, коречлер, бит, бригин, кулгас, реклама, кеннитем, бихеха, росгвардия, сахасиринега, салата, танемиету, стас, специалистер, кеттехтера, нон, бихеха, никита, бирге, болар, кеттерин, рабан, а вас того сунту, тикий, сети, он того, сюрбек, кел, тоник, кеннюмер, бите, ватсап, канюм, и торгатен, и ты. Кондикорачилар би, теги сахатели винитер, теги бири никорагод билигин, а тон биега бу студия бутыр кеттестилар. Росгвардия сахасеринега управлентин штабын учокко онна комплектования начальником лёгачута капитан Николай Андреевич Птицын. Онна Росгвардия сахасеринега салатын тас территори карабылыр управлентин кадр салатын үрдүкү специалия полиция майора Валентина Валентиновна Бурцева. Өтөй күнне. Ага, де, Николай Андреевич, не идыхпын бардым бу Росгвардия байыны үрдүк үрэхтерин тухунан жеттон ханна. Юрине косыбы туу ханды кеделери багылык бутун сыбы же бутугунан балсты. Табиге Росгвардия төкөндөн күндүкөрөчүлөр бар жаным Росгвардия бетин структура тыгар төтүрдү көрөк кахата лили хамна турар. Унна салаксын беге багалах эдер чаттар кытта күскөл эле үлөнү кытабыт. Анатаханан бу беге адайду бутугар төт сүрүн кораттарга это Новосибирской Санкт-Петербург, Перим, он Саратов, Короттарга. Военные дюкюрахты хата бар. Бары дюкюрахты, кадровые офицеры, Росгвардия, Телететигер, Анан, Юретен, РЧН, Тахараллар. Оно военные дюкюрахты казармалар и нюренеллар олар. Бесыл тухары. Он экзаменнери туз психологической отбора хантиеллер. Он Калавра бу байынна үйрекка үйренер тухата дейін, калавра бұқтым гос обеспечение барыта да, казарма олароғын, ахатанға барыта. Босқа үйрек бұл бәді. Бұр босқа, да, туғы тұқты төлебірей дәбет, оны тағынан бейе калавра кетей. Направлениялар әрі атынатын болар. Основной направление бұд правовое обеспечение правовой безопасности дейін болар. Это институты бұд үйретер Новосибирская, Санкт-Петербург, Саратов қораттар. Оны тағынын Санкт-Петербургской байыны үйрек күхата үсі тұқтары офицеры выпускников үйретерлер байынно-политическое направлениені. Новосибирская институтка спецназначения факультет по спецназ частарга Саратовка эти обеспечения национальной безопасности вар антон перим корок кабар дюгюрах кахата анан менен тыл описедрин веритен тахар артиллерийское вооружение спецназначения транспортдерин описедрин Юртан Тахара. Будет юрка тут тарсарга то биркелими зами тут тараллар. Сюрин предметтере? То те болгучилах предметтере то мучатла воларди. Оно таганан общество знания, он на русский язык. Это эпитохпа. Дугурка хатагар. Он тон перимская военная сюток. Оно таганан математика, он на физика тут тар тут тарара интебиллях. Эти предметтере тут тарду поллагана. Кине кайсатын талан аны коракка төбөлөн үйрөнөм багартыктан баштатан туран эсептерин туран баһарны лынаннада онна биеке эриен билсен эйдалахан баран байна комиссариатка тиер онна байна комиссариат үлөхтөрө бере беркөлөтүн бартын кинлер гыталлар байна врачебна комиссияны проф отбору бартын байна комиссариат үлөхтөрө гыталлар онна идебилге пектир боллагына Мусустар эйгэ баратын бұд дебілдер бәрі беркен ағар, онына тоқ. Ғымы егар уже байын институттарға жығылата қомылылан тихілден уже барар, онына онтон тоқ. Атырдақ егар уже ұңыры келер. Олық үші өпчі, чоғана олық кураторство күрдік бартын манна әйгі көрін халайын олар болақытчы. Бұл физическе үйтін тұттар ағынын, онына баран қол бірекені тұттар бар.
туттарар. Холора манна биеги бериберкетин ахарагар МВД на ФСБ линиятнан бериберкелер ахар холора биле. Сука хоконга тардаллах жибутту хух тудиен дровете петир тудиен ол барата хеп твехер боллагана лично делатан институтка италлар. Онно хамыхиетериллен хамыхия баратан чинчен шойдук көрөр уанна ингири итар. Ингири байна кемисрияка келер ол ингирину туппут оголор. Ингрину тупут оголор уже институтка бәлере тиеннер экзамен туттараллар. Игелерин түмүгүнен ону таханан өсте эби ити обществознание нучатылыгар экзамен туттараллар. Онна ким баалар дүк, ким көрдүрүйтер дүк ол үддік юраққа кедейте балығанета ордук. Бүгінгі күнге тон сақасыриттен төхіл бағытшы төрін әнжарей? Ату бұл ұраған хоғыз бопрос қолыра бенеті тұғы қая баппын да, статистика ұпаппын оларын қолыра бейх управление өтігар бұл хақа хириттен үс әпестер, үлелейді, үлелей қамның ғыд жауыт. Оны тағынан атын қораттарға мен қолыра бәмеме хақа хириттен төрітті қолыттары білебін. Оны тағынан бұларын қолыра бір Иванов Данил ден ол, үші бағай ол, меңі лишін әриен білсі біте, оны кенені қаян, көрін істен. Наставник құрды. Анан барытын бәрібекетін ұпып-пыт, байынкаматтар күтті. Кені Новосибирск қорыққа білеген үйрені ғаджар, ұттырсан кейін біте. Оның үйрақы кері білеген хаман адалақ дейханы, оның бұл байыннай үрдік үйраққа кереге, бейі сақа әрігер аресірдаты ағаяқ, онна бігігі бұл кетігінші оң әтті ғылақтан тірілден, ұрзғаларды тірілді бүті, олығын бігі маңын өзі қораққа бар болан үлені ғыта бұд. Онтанша күз аймақ, өреқа тұттарсыңда, бұйге қол өләйін, түхіл бақтыры. Олады күз аймаққа құлабыра тұғы байына үлді өреққа көйін тұттарсан кейбеттер, ұрут бар әті, білеген олаттырар әлалар. Оның күз аймаққа үлді өреққа, байына үлді өреққа бігі көйін олар көхпұсу. Дебі көрәтшілер бітіндірерге, болуқтақтар қандық мөмерге, қандық адырсқа тиен беселдері, қандық? Отан бастан, құлабыра, Хақахарин районығар олар отчылар, көрәт олықтақтыры, ән бастатан тұран байынна кәмесірекі тиелдер, оның байынна өреққа кереметі деген бағаларын, әттіқтеріне тұғы надатын бартын сейілі бұхараллар. Оны тағына меға әриенгіт. Бірсек құтын сөп, мен құлығыра бардың бұхаран қанна тиергеден, қаған тиергеден көмілі өкпін сөп. Оның сө, білей, маңы қорыт үтчаттарыға тоғыланы теметі, құлығыра келер бұллақ құтына управление, Росгвардия управление тігір, үлес кетірак 4 км 3 бі, отделение учета и комплектования меха келек құтын сөп, елі білістет нөмергет хүйбеті или хүйбеті отут хетті, отут нөмерінен бір сеққытын сөп. Онтын, Николай Байынды, сұлыс бала боларғытын кейі қанды күші өріттері әйе қатты қачысты бата? Қачысты бата, байынды үйріққа ан бастыдан тұран баға, хама ідденерді. Қолыра, қаз бірді кейі қайын байынды бол бат. Оның көте. Оның көте. Кемегер толырор үтчаттар. Бірәдікті, оның самастайтіліне болуқтарына да тойдаққына көрі оғыр дақтырыттен бәлерін көйін көрінер жағанар-жонлар үтчаттар байырны ситуқа жөрдік өрінен кәлілер. Мен қолыры бәйім саратысқан сүрілбі білер бүдім. Кетігінші оның сұлаққа. Байырны ситуқ есі егер қайттақ олығын, қайттақ өретелерін бартын білер боламын Алыс үшіге. Де, Валентин Антон, де бұл үліғі кейірен бақалағы жон тұғы үрде білі барары? Дөкінінен, Антон бұл әрді коллегалар бұл әппеттерін күрдік бі үрде білбіт бір кәлім. Антон, мен бі әппеттені текпін барым бастадан тұрым бұл Николай Андреевич әппеттен күрдік бағалағы жон болықта. Кандидаттар бұл бағалағы Құрсын саналақ, чейгінәй, ұйылғы түнен күтанақ. Оның бігі кандидаттыр үліғалы бұд, оның көрі бұд. Де бүйінгі күнге тұн республика өтірінен қандық ұлыстарға үлеместі тәбәрі? Білінгі тұрғынан бігі қабы ұлақан көріттір бұд, Мирнәй районығар, Нерінгірі районығай, Томпо, Усияна, Ленскай ұлыстарғар үлі
Алихин, кирен, ляга кирен багалахтар кандидаттар ол районга бәйти филиал бит бар, онна тиен билсех хатын хэп. Эбитер же резюмелер гетин бихи сайпытыр кирен итых хатын хэп, ок uvomail.ru, эбитер бихи боллана сайтах бит, uvorazgvard14.ru, онна боллана вакансиялар бит бартахурлах деллар, төлеппемит номера хүрбекки, төрдон алта хүрбебир. Депокрачылар бит, олу сэлбах идэллерин ларты бағала жонарин хал баға битсе, бухолобра полицияға, Росгвардияға да үлелей кирерге, бу манна ролуларды. Ролл Батантон, обсенен бихи кандидат, бутыгар, идебил биттен, умбир клахи, бутыгар, биполохтахтар, тоос клахи, бутыгар, олору улял баббит, бутыгар, тоос клахи, бутыгар, полохтар, среднее специальное образование должно быть. Антон, идебил биттен, урек, тоос клахи, Көрөбүтөн кандидаттар. Тургутуу кеме дейт, ырахары, бумет, хамыйына, гүйгін, кандидат. Бияха бар, 5 күн хигер ахалдар. Хорох кандидаттар бұд, бұ келем барым 5 күн хигер бітерелдер, онын анығыс неделя уже үліға кирелдер. Анта хорох кандидаттар бұд, бір үйі бұға ахықтырын хэп. Антан бағалақ оғылар бұд, түргенлік ахан баралар. Антон, вы хотите, чтобы мы говорили, что это был эпид обстановка кандидата. Декорация дербит идала Росгвардия, касулле так пене пенсия, а так сабны, а он наде касул не бедерен была бы не. Антон, вы хотите, мы усвоили до некий федеральный закон, он бесил или така, в центральный район нерга, Антон, который район нерга, он сил на пенсия так каллар. Он же тух чепчетилер, готалар, баллар. Чепчетилер, бите, мне бы это коллегалар не питерин курдуга, то опускать, ордон без хонок курлер, опуска Россия хигар хинья на барых тренхеп, он бит, джекерген бир членер, мне проезд членер. Санаторный курортный, санаторий дар баллар. Төлбері 12 түгіншіттен үйе болар. Әме джекерген сүйенің күтті барын, онына әмтен еқтерін сүйенің еқтерін сәп. Онына 10 сыл үлі әбет сотрудниктарға бігеға босқо джекер үлі де бар. Онының қоқуынынан. Онтын, әсті тұқчен, социальный пакет барды көрілін тұрыр. Онтын же бұл осқоларынан, үрнәчілері күтті көрсігі, же бұл қайысқаннан бігі ордықты қылсын үлі бет, бігі патриотический тұйыны оғылырға келдір әті бет. Олеген бұл көрі түрдінен болағаны бігі қай үз класс бары, Росгвардия қылағам. Атақ бұл бігі командирдар бұд, хас айы болыр, песне смотр болыр осқоларға, онына баран жүлдір сүбеға член болыр әбігі. Онына бігі уроки мужества. Это бит сылынай, осколары керейе жан бит. Оруэннар гамия, онны күле барар бігеғам. Онтан же бу полиция эти кластары ден баларды? Колобрабу республика бит осколаргар. Бу маннык полиция кластаргар үйренер оғылар. Колобрабу тахияға кирен көрелдері болады, экскурсияға генда. Оны вираха кирилергер бу маннықтара бағылыген берелдерді колобрабу инекке. Вираха кирилергер бігеға... Ти ерде, амчес колегам епитин курдук емети готово, кгалатистат, итинник он балга дирекни илнчеп. Ото бу хомојохиен ол полиција клагнан уремит клагар уремит оголорго нук чепчетиден хо. Оларен бу полиција клагар уренер оголор кинер полиција болон багалах оголор уренеллер онно. Олиен кинер ердетен биле бу биги егивитин сихили үйретенлер, сихили қаяғанлар үшөлдік бәлімденелдер. Олығын бәлірі тұттарсан керелдер. Дебу ұмчығыз үйректерін үсөбейді бағалысты әте қатты дебіттер. Жыдаманна сөйкірді қырда тұққа. Қанына көріктерін үсөбей, қанына кеделер бағаларын. Бұрыс тұйды көпсәй тақпынан офицерскай долышын Бұқылалар бұғылағы жандар. Әте бағарны боларға 11-ес класс бітерім барынғыд уже керек қатын өп. Либо ол 9-ес класс көнеттен орты сіретін специалны өріқті әхімі керек қатын өп. Ол онны рядовой состав болағат, офицер бол баққат. Офицер боларға біз әзіліне ол үрдік өріқті әх болықтаққат. Ол Девосток өріққа еді бұд, беге Дальний Востока керек еді. Білігіні тұрғынан офицерскай должностқа ғембейд. Технический бігі, үлебет қайысқада технический хаус болар. Олеген инженер өріқтәк оғылару бігіге кандидаттары көріқ бүтін әп. Олеген әме бігін өмірі бітер, зуаннан біз сәрін. 37-те састақпын Росгвардияға үлелей керек бүн сөптуде. Армияға сұлыс бала бітім.
технолог, общепит, дюкерехтерпин, полиция, кирехпин, барабин, ППСКГИН, кирехпин, септуди. Биеха рядовой хастапка. Юреха тох ирдебиль хох. Он бир класс конеттен рядовой состав тогар доганастарегар кирехкохэт. Он дати отут сетте хастах кие биеха полиция офицерская доганаская киренцеп. Эхеха хаскадлы эти? Тёрдан сахагар дере. Үрдүгі үріқтәға бәдір ортанал үріқтәғ болғаны бағасты бияқа кәлін. Туақты ниталар. Қамнастығына ниталар. Баға қолуан қамнастыра. Еппіттар. Онатын өсі бейді Росгвардия қанның кадыр. Вопростарға қанның телефонынан бісеқ бітей сөбейді. Хүрбекі, тёрдан алта, хүрбе бір. Беги, бу кюхи крам туркунди курачилер бит сайттар телефон номер дере, ага провидационный кин адрес тарабалар бу номер тенде эги, ага бисиякатин септин бу курачилер бит италлар. Де онтон бу школа милиции ден, набор хан сагалнары дебиттер. Школа милиция ден, ото тебе ги верахтарбитин италлар бахлапти. Бу Краснодар, Санкт-Петербург, Нижний Новгород, Воронеж, Иркутской, Хабаровской, Гауанна, Красноярской, Габар верахтарбитер биге хабилиген. Тохсуню иттан сагалан уже тохпут баратурар, хамыгы ябыт. До 1 апреля. Заявка. Мусустар. Ага, басылык универдері заявка хомия бұд. Росгвардия олега кирехтерін бағаралары бет армияға сылдыба тақ болдағына. Білсектерін сәп. Әп. Туақ ненталары. Физкультурный институт бакалавыры бітер бүк кыз туақ олега кирен сөбірде. Еха полицияға тұл келен сәп. Әмете петім көрдік рядовой доғыныстарға. Онтанча бы ГАИ инспектора боларга жакускайга ханнык нөмірнен бисиякпынен сөбі туғы денериден. Ага, бияха отдельный батальон дорожно-патрульной службы ГИБДД автодорожная 11 баллар, он тустах специалистер кадрдар, кадр суғыз палах. Эбетер отон тюрдан бес, тюрдан бес, тюрдан бес, бігі нөмір бітер эриен. Білсек қатын сөп, бігі барытын ең кәрден берек біт. Әп, оны тұқтен епіттір. Пенсионер, пенсия саңа таластын полицияға үліғал ұйықтарын сөп түген. Уже ағым хастағы жон... Предельный возраст пребывания на службе ден бар. Рядовой хастаптарға беген бес састары көрдері, ПСР-скай доғынастарға 6-10 састары көрдері. Тол беген бес саға көрдері, 16-10 саға көрдері кені қан бар ұлаға керен сөп, екістен керен сөп болады. Екістен де, үстен де керектірін сөп. Әрі-әрі кенілер тұрғытуларын ағаллары көр беға мұның спецпроверкада арай оғын хауыз болар. Гос лұжбаға өлілі бет стаж учеттан ұрду. Олы бір Росгвардияға, полицияға, үліға кейдіңі? Бұйықа тобу силовой структураларға өлілі әуіт болықтарына бар. Онтон ағылар, еті таможня да ағылар, Следственный комитет, прокуратура барыда ағылар. Ұрыт сұттамыд болық бұна Росгвардия керекпін сөпті, онына бағам дебет, байыны служащи болығы жібі дебет. Маңның түгенге? Ата құттамыд. Ого, әдіретчат көйін бігеға кетбәт, бігеға жоқ ұттамыд кеге қамай үйкен ұттан тұғы ағылақ үліға келін. Росгвардия кіргіттары лалылар, дөденет алылар. Бігеға ұнық федеральный законын тұқты қатшықтағын ол күстен, олейін бігеге опсайынын барларын көріп үті. Полицияттан Росгвардияға көйекпін бағарар болақ бұна, полицияттан ұрайын баран саңаттан мет қамығыя ағар. Ағыннады. Ағыннады, де. Бұл пажарны әқыранаға тұйыға өлі лейсіл жан қораққа переводтан әқпін сөпті ден италдар. Бағарны сұлыспа. Тұйыға өлі болдана, бігі подразделемінде өлі болдана, месті бар болдана переводтан сөп. Перевод бұғытынан. Переводнан кәленцеп бұлады. Онтан жабы полицияға бүйінгі күнге түхі вакансия тақсан тұрар еға? Бүйінгі күнге бияға 300 чәке вакансия бар республика үртінен.
районнарынан тарғанан ғыталар болады. Бейхі основной ұрғаты қоту ұлыстарға бейхі алуқ проблема. Киндерем анык үлехет буларга. Олеген атон хоту улустан хаджар чаттары ыңырых бумагарыбын бәяг дойдугутун дойдугутугар атон туха болар кына баран онны улуспалы хатын хэп. Бей система бутыгар. Бахарнай сулуспага улелебит кихе қасыл стажта пенсияға таққары дейінгі алдар? Маған әптерін күлдігі үйбебес. Бей холуғыр Хаха Республикатын бахарнай храната гражданская уже влади, но хибевесло влияет была на пенсия тхсар. Он тут же был, эльбаки хи теребит тухтин Росгвардияга холобра бу уреккайта хан заочна бик урекка. Ну заочная форма бияка хо, брато поочная форма обучения брар, хлорет бля, шугай кадровый офицер заочная кайни урепекин, она баран якинан кангнан, бен биллякне, виринякне биддере шугай офицер. Ну, было не делен тахараган, но лихин анна баран заочный верене веретелдер. Гаврил Гаипеттер, охрана труда пожарный деляхпин, улегай илыхтарын сөптуде. Кандык нюмерден на бубахарны слуспа габис яхтарын сөби? У улегай килярынан, да? Отдел кадров нюмерен, это бин 507-те 0-тоуын ағастен нюмер керен. Он это берет тюмектенера крахала, но это идет чека тугу тухаян эти тиги. Ага, манды крахалы гади. Тамин тус бе кленнер, а вот это комискачелер кунеринен эти тиги стенек гюстехар ангадары ардилихпен барову, но это бихи харстыр комискюр аналлах болар бут бухитнан кленнерга дорубиене сетихине он тусалакка жолу барову. Бу көрәтші бүт итер, көрәтшілер бүт итлер көріп кетті қандып, екі орты өріқті әқпін, бірім педагогическе, бірім бағаны өріқті офицерске состав көлі әқпін сөпті дейді итер. Бияға полицияға бұдың мистеттер өттіна неген сөп, қолынан сөп. Әп, аға, тәрі, халғы бірі қайнаға. Мені ме бұ Николай Андреевич әғардадер сахасын лоқтақтырын, әрджіндару бұл ақады өйді көмескәтшілерін күндерінен тексісінге ғарделейбін, онында бұл түгенен тұханан кергенмен, ол бұл әмей ғарделейкпін бағарабын, бағарабын әхейқа қыданақ дұробияны өліғатер, өреқатер істейілері. Әп, алғы. Сахасырын әрджіндарын барытын кәлінен ақады өйді көмескәтшілер бағарабын барғытығыр жүгей тұстағы дұрубияны. Онына бігі кәкебетігер үліға керен бағалағы ғолыру профориентационный кеметігер Дзержинская ұлыса сөз-сөрбе өз кабинетігер кейін бестергетер күрдігін. Онына өреққа керектерін бағарар жоннор профориентационный кеметігереме Дзержинская ұлыса онус нөмірдің жетігер сөз отут төрдіз кабинетка. Тердан без, тердан тет, он бир немерге эрен. Мерси. Гаврил. Мен бәйім алыптан, бұл кәлән ер сағыз қыбырайынықтарынан, ағдай дүкімізге әтшілерін күндерінен күйоға қараны көрі әтшілері әдетек істейінің ғады дейбін, қыданың дұруғыны бағырауын, онытын жолы қор күні. Ешті? Менің әтігінің түбеген. Бір коллегалар бұн, оны әрджіні кәләне әр аға дойдың көміскі әтшілерін күндерінен әдетік істінің әғардәлейбін. Бағары әметі әпетінсіді қойлаға дегер сетихейлері, жаген дұробияны, үрдік сетихейлері. Бұ көрәтшілер бұт етілергер тәпеттен кәйін біреме бұт әссөді бар дейділерсеп, дұробияны қатшақтақ Бігі қан федеральный законын, аттестованный состав көндігілер көкпіт қоқ, онтын валенайымны должностыр балылар погоны қоқ, бігі қан үгілелігі жылар. Бігі қан мен погоны қоқ должностқа керектірін. Керектірін сөпті. Ага, жабы манна, кейін оғаттың рост
Оролон нюрда дениталар. Ага, он нюр. Метр алтон бестен кыры болуқтақ. Болуқтақ, де? Биеха болуған атына мен петем күрдік түйет группанан арақсар. Оланына мен маннык паперечню. Оныңа метр алтон бест болбадақ. Биеха метр бейін төттен. Төтіз группанын ақы болуға. Бейін төттен халаны. Метр бейін төттен. Бағарны сұлыспаға? Биеха тұн. Ülkeye girer, doğ bütçet ne tarafta girer, sıfırafkanı sildiştirdiğine, ona psikolojik doğ turgutunu astırdırdı. Ota olak olak doğru bir adam kaçta en belli in balıktırdı kilbetir. Aha, ondan diye silivoy doktor balırdı, yaka programlar silivoy program ülkeye giriyor. Бехабар, былырын бир месте бербиттере, быйыл хас месте берелерин Москваттан разнарядка уткалелик. Там я много бирки месте был. Альбах он это вот им берет и кеместе, а это винди. То когда и кеместе берет тренер дуне, на ол таханан сахарин аттан атани гюан наргаре мекиреллер. Ол мусул спалы браллар. Он тунди бом че старга кейро ухна хайду мол. Ами ол тюет категория на нарахсар. Войне врачебная комиссия габарас бахараран бахарен берен. Ага, я хочу любой месте. Бардон до кюрака кириге. Ох, я хаман на эдукирахка хатагар кириге республикага наряд уникикихи ден, хэп, оно уникикихи, а? Хуга влади. Уникикихи, оно хловар уникикихи бухер кидем даганы мигин электра ден кен кихи эпет, но хас багар хловар болун. Хэп, оло уникитте уникире бабы хиббе дотут тикихи боллагана бара личне деллар бардагана уна. Конкурсына қымы ғена астағына ғембер үңіріні лалылар. Бары ғембер үңіріні лалылар, онына анырадақ байынны сетукат ең тұттырар боланынлар барыда өріққа кері туғанына бұхарылылар. Де күнді әйге бері ғылжыттара, әйге қаттың бүгін кәлін бериге күттіп күтін ең мақтына бұын, бары күтігар түнші ген жәддік дәр обияны, әржім ұтығар бұ Күнді көрәтшілер бейт, онтынде бүгін бұл бәғатігер олыс интерейхінеі, оны туғалағы рейбіп болуқта ақыт, онынтын бұл сарсын болары тұрар ағады дүкіміз кәтшілерін күнінен, қоудуыт қорсын әржімудын бағарабыт жеген жәбдік дұру бияны, онынтын жеғатігер, жекергенгетігер жолу тапталы, онынтын туғ бар үчігейі бағарабыт. Аныскі фирға көрсеққа дере.